Payas Belediyesi'nin STEM merkezinde lise öğrencisi Mustafa Tosun 3 boyutlu yazıcı üretti. Gerekli bir 3D printer'ın yapılması için ne tarz malzemelere ihtiyaç var? Bilgisayar mühendisimiz Mustafa birlikte malzemeleri seçimlerini yaptılar. STEM merkezi her geçen gün başarısına bir yenisini daha katıyor. Yaz ayları için özel olarak düzenlenen programda öğrenciler eğlenerek üretmenin keyfini birlikte çıkarıyor. Fen lisesinden gelen grubu diğer liseden gelen grup geçti. Onlardan daha önce yaptılar, daha pratik yaptılar, daha çabuk sonuca ulaştılar. Bursa'da eğitimi süren öğretmen anne ve babanın oğlu olan Mustafa, STEM'de öğretmenlerin desteğiyle piyasa değeri 10.000 liranın üzerinde olan bir makinayı yaklaşık 1.500 liraya mal ettiğini ve daha iyi sonuç alan 3 boyutlu yazıcıyı üretmeyi başardı. Sorgulama ve matematiksel modelleme, hesaplamalı düşünme sınıflarında eğitim veriliyor. Tabii ki matematik dediğimiz bizim okulda yaptığımız matematik gibi bir matematik. Ürünün testini başarıyla gerçekleştirdikten sonra Payas Belediye Başkanı Bekir Altan'dan teşekkür belgesi alan başarılı öğrenci, projenin tüm belediyelere örnek olmasını dile getirdi. İşte oluşması gereken ve yapılması gereken bu. Çocuklar artık direkt sözel veya görsel değil, yaparak, yaşayarak ve uygulayarak öğrenecekler. Ve bu öğrenmedeki en kıymetli alan süreç, öğrenme süreci. Payas Belediye Başkanı Bekir Altan ise STEM yönetici, öğretmen ve öğrencilerine çalışmalarında başarılar diledi. Sunum belgesi yeterli geliyor musun? Böyle bir şey mi istiyor? Böyle bir şey. Evet, ben teşekkür ederim. Evet, Allah bölümüne göre versin. Önce ailene, sonra şehrine, sonra ülkene, milletine, sonra da insanlığa hizmet etmek nasip etsin inşallah. Sana dua ediyoruz. Öte yandan Payas STEM'de okuyor, kütüphaneleniyor etkinliği çerçevesinde öğrenciler aileleriyle birlikte aynı kitabı okuyor, birlikte sınav oluyor ve tam not alan aileler ödüllendirilerek okuma alışkanlığı kazandırılması teşvik ediliyor. Her ay bir velimiz ve çocuğu birlikte bir kitap okuyorlar. Fakat bu kitabın seçimi biz her ay 2 saatimizden fazla bir süreyi bütün öğretmenlerimiz Viyana'da geçirdik, tek tek kitap okuduk. 3. sınıflara hangi seviye uygundur, 4'lere hangi seviye uygundur. Bütün sınıf seviyemize uygun kitapları seçtik ve sizden rica ettik. 410 öğrencimize kitap hediye ettiniz. Bu kapsamda bu ayın birincileri Payas Belediyesi'nin Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nde düzenlemiş olduğu bu organizasyonda hediyelerini Payas Belediye Başkanı Bekir Altan'ın elinden aldı. Payas Belediye Başkanı Bekir Altan yaptığı konuşmada durmadan çalışmaya, yeni projeler üretmeye devam edeceklerinin altını çizdi. Dünyanın neresine giderseniz gidin, birbirlerinin elinden almak üzere kavga eden, savaş eden liderleri görüyorsunuz. Biz bunları bir kenara bırakacağız, üreten gençlik yetiştireceğiz, geleceğe güvenle bakan çocuklar yetiştireceğiz. Bizim de gönlümüzden geçen bu. Evet gençler, yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun. Anne ve babalarına da çok teşekkür ediyoruz. Daim olsun.